Бул елдин казинеси, уну бирер бир бендеси, тойга келген меймандын хаммеси кутлу болсун тойларыңыз. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум урматлы кадыр балет. Той десе, мына кеуле алып ешип туратын.
Бүгінгі тойымызға жақсы ниетлерімен келіп отқан әзіз меймандар, келін тараптан келіп отқан құда-құдағайлар, күйеу тараптан келіп отқан ағалар, апалар, жора-жолдастар, құрбы-құрдастар, бүгінгі кешіміздің әзіз меймандары. Міне бүгін сіздермен біздер асфарымыз, ашық заманымыз, тыныш халқымыз байрамларды, байрамларға, тойларды, тойларға ұластырып отқан ажай пірпайтты. Топрақ алтыннан Қарақалпақ диары, бес қаланың бірі Шымбай қаласында ұлы шаңырақ, Рүстемовлар шаңырағында ажайып қуаныш той. Бүгін міне апамыз, Рази апамыздың көзінің ағу қарасы белінің дәрманы болмыс ұллары, міне Тимуржандай ұлын үйлендіріп, Мәулюдадай ибел келін сүріп, бүгін міне бақты жастарымыздың міне көптен күткен, арман еткен бақыт неке тойлары. Бүгінгі бақытлы жастарымыз Рүстемовлар шаңырағында бой көтеріп атқан жас шаңырақ иелері Тимур Хамде Мавлюданың кешкі жастар тойына Салтанат Сарай тойханамызға қош келіпсіздер әзіз меймандар. Әлбетте олай болса сау бет арасында орларымыздан тұрып қол шапалақларымызды қатты-қатты ұрып жүздерімізді есік тарапке бұрып, бүгінгі бақытты жастарымыз Тимур Хамди Мавлюданы мархамат күтіп алыңыздар. Ашын-ашын араны, шертін ёшылнаманы, нұр жадырап жамалы, келіншек кетір көз айдын. Мархамат. Жігітлер тойды басайы, меймандарды бірге күтіп алайы, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайы, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайы. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Рахмет. Көлде жүрген екі аққу сыңсып пәрін тараса да, бұл дүниеде һәмме нәрсе жұбы менен жараса деміне шайырымыз айтқандай, бүгін міне бақытлы жастарымыз Тимуржан әмде Мавлюданың көптің күткен аңсаған арман еткен бақыт тойы неке тойлары. Бүгінгі жастар тойымызға және бір мәрте қош келіпсіздер әзіз меймандар. Мархамат сіздер үшін. Отыра бер, еле шапатылап тұр ғой екен сол. Бір сәт шарп-шарп етеді қапталындайды. Рахмет. Әлбетте міне әзіз меймандар, бүгінгі міне бәршеңізді бүгінгі тойымызда сіздердей қадірі білетін меймандарымызбен той үстінде көрісіп тұрғанымыздан жүдә қуаныштымыз. Әлбетте біз әзелден әрбір жақсы ниет игіліктісі жасы көлеріміздің, ата-аналарымыздың, ата-әжелеріміздің міне разылығын алып, патияларын алып бастаймыз бүгінгі тойымызды. Бізде ұсы дәстүрге бойсынған алда мен ортағы Тимуржанның, Мавлюданың жасы көлерін, ата-аналарын, әмде жақсы ниеттермен сайланған мұрындық ата, әмде мұрындық енелерін біз ортамызға шақырып қойғанбыз. Бірінші обетте жасы күн апаларымыз Алтын апа, Гүлшехра апа, әмде Тимуржанның алдында ағасы Мұхаммед аға, әмде сонымен бір қатарда жеңгесі Роза апа, ажапасы Дәмегүл апа, ақ сүт берген анасы Разия анамызды
Sonunmen bir qatarda kelin tarapten kelip otkan aziz mimallar. Yani aytkanda Mabluda'nın Askar Tau'u akesi Düysen Ağa hem de Aksut Bergen anası Elmer apamızdı. Sonunmen bir qatarda baktlı jastarımızdı. Jaksın etlermen saylangan murunduk atası hem de murunduk yenesi Aman Kos ağamız benim birgelikte Gülnar apamızdı. Мен саз саубет арасында, қол шапалақ арасында, мен ортаға микрофон алдына мұрат етіп қаламын. Келіңіз ағалар. Altın apa geldi, murunduk ata yeniler var. Gülşehir apa kim? Gülşehir apa. Gülşehir apa var. Muhammed ağa var. Roza jengesi. Roza apa. Hep var. Demek Gülaş apası var. Razi apa var. Şimdi bizge Düysen ağa minin Elmer apa gerek. Hem de Buğan o tek kuda kudağa gerek mi? Özümüz şemaatçam. Düysen ağa. Usul şağıraktın kudası ağamız Düysen ağa. Düysen ağa ya. Elmer apağa ne? Oyum ben de Негизи тойга айып чыгып кеттиң ага. Айтылып кетти койду. Элмир апа. Маблюда мына келинимиздин аналары. Өз бир усундай бир шыдай алмайтын чыгат өз өзүм ак чакырып кайтайын деген. Кане? О, бул аркайын баланы көтөрүп базарлап жүр го аякта. Келиңиз. Оң болсун. Кош келипсиз. Халқымызда жай сөз бар, жауын менен жер көгерер, дуа пате менен ел көгерер дейді. Бүгін міне азиздер, сондай бір қуанышта, бүгін бас қосып, өмір соқпақларына қадем атып атқан бақытлы жастарымыз, яғни айтқанда Тимур менен Маблюданы бақыт тойларын ашып беру үшін біз ортамызға ұсы шаңырақтың, жас шаңырақтың бір топар жасты көлдерін, аталары менен апаларын, аналары менен бір қатарда міне мұрындық ата енелерін ортамызға мұрат еттік. Бірінші обетте Алтын апа, Арази апа, міне жасты көлдер тойлар оң болсын, міне Мұхаммед аға көплеген қонақ атқарады деп бүгін міне бәрші туысқалар ағайындар ат салса бүгін міне Тимуржанның тойын атқарып міне қызметте келген мейман ізетті. Міне Дүйсен аға, қош келіпсіз. Міне ажайып инсандармен құда болып жатсыздар. Құдалығыңыз мың жылдық болсын. Хәмеше жақсы ниет тойға қатынасыңдар. Мен бірінші тілек сөзімізді кімнен бастарын білмей тұрмын. Мим енді халқымызда сөз бар. Мейман атаңдай ұлы дейді. Міне құдадан бастасақ қалай болады? Ер азаматтың жолы. Ата-бабада сөз бар. 7 жасар ұл бала отқан жерде бірінші болып 70 жасар кемпір дуаға қол ашпайды екен. Соның үшін ер азаматтың жолы. Бүгінгі ұсы Рази апамыздың шаңырағының құтлы мейманы, мың жылдық құдасы, Маблюданың Асқар Тауы әкесі ағамыз Дүйсен ағамыздан перзентлеріне деген бір ата тілегі, ата пәтиясын алады. Мархабат. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Міне бүгінгі Рази апаның оң бола берсін тойлары. Мына жастар бақытты болсын. Мына қызым Тимур, Мавля Тимур бақытты болсын. Мәңгі болсын құдайым. Рахмет Дүйсен аға. Айтқан тілектер қабыл болсын. Енді міне сол жерде мен Тимуржанның алдында бір ойласары, кеңесері, Асқар Тауы ағасы, яғни айтқанда міне Мұхаммед ағамыз бар. Бүгін міне азалы беріп көріп біліп тұрман. Міне сол тойдың басында ат салысып шауып жүрген міне ағасы Мұхаммед ағасынан бір жақсы тілегін естиміз. Рахмет. Сол елдейді әмеге сол тойлар оң болсын. Сол Тимур бақытлы бол. Өбірлі шүбірлі бол. Рахмет Мұхаммед аға. Енді сол жерде
Жасыл күн мине агамыз. Усы жастарга бир аталык этеди, жол жоба көрсөтөдү, акыл насиятын берет деп мине жакшы ниеттер менен сайланган. Кадырып аул аймакты акыллы асыл адамдан мурундук ата сайлапты, келечегин ойлапты, өзү адил мүлайим, кутлу болгой бүгүнкү мине Аманкос агамыздын мурундук балдары элем. Айнан айтып, индийский күнү көрүп аткандай болот го менин кызым. Мархабат. Assalamu alaikum, toydun iyi mi? Konakları. Ya bu ne bugün? Tibur ve Mavrida'nın toyundaki otkan konaklar. Ya bu ne bugün? Murduk balamız Tibur'dan kızımız Mavrida'nın kosluğun toyu. Eki jas baktı olsun, öbür şıbırlı olsun. Bunu olsun so, anasını alında kuganım jüri vergi ya. Al, buna тойлар болмасын. Узагына болмасын. Мына кишеге баганага жас бөлөрүм эки балада ер жет бакты болотун. Бактлы болсун. Окуп калкына кызмет этсин. Катарынын алды болуп жүрсүн. Мына тойга келген конокторду ам шаарларда ушундай той боло берсин. Сондай нелерге жеткеле берсин жетпегендерди. Рахмет. Бәрбір мұрындық ата болған мен албырушылық бар ағай. Екінші мұрындық бала дедіңіз бе? Екіншісі ме? Оң болсын. Лаймса, өзіңіздің перзенттеріңіздің тойында да ұсы Тимуржан, Мавлюда бір жүгіріп жортып бір тойлардыңызда қызметте болсын. Халқымызда сөз бар. Ата сөзі парыз, ана сүті қарыз дейді. Бүгін міне осындай бақытты жастарымызды ақ жуып, ақ тарап, ақ сүт берген аналары, соның бір қатарда жастыкөн апалары, һәм де мұрынлық енелері бар. Ой, міне осы жерде осы шаңырақтың жастыкөні анамыз алтын апамыздан бұйырды жастыкөн жоқ шығар, иә? Дұрыс па? Жыл сорасып кеттіңіз бе? Не болды? Жан жаққа қырып атсыз. Алтын апа, сізге жасыл күн. Келіңіз апажан. Оң болсын. Мархамат, бүгінгі міне Тимуржанның жасыл күні апасы. Алтын апамыздан бір жақсылы кестеміз арқылы. Ал не құрметті қонақлар, бүгінгі жастар тойы әмеңізге оң болсын. Тойлар әмеңізге құтлы болсын. Міне бүгін баламыз Тимур менен келініміз Мавлюданың жастар тойы болып жатыр. Дайым той той қаласын. Мына қосылып жатқан екі жасымыз бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Біздердің жолдарымызды беріп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырғандай үлкен шаңырақ болсын. Мына тойға келіп отқан жастылар, әр меңіздің семьяңызға барсақ, осындай ұл қыздардың жақсы ниеттерінде жүре бергейміз. Шаңырағыңыз биік болсын, тойлар тойларға ұласын. Ой, ой. Сіздің тілегіңізге колонкада шапалақ шауып жүрдім. Рахмет. Анашанымызға бір қол шапалақтар болсын, айыздар. Әлбетте міне бүгінгі тойымызда жасыл көлдер бір тілек айтып атқан кезде бір диққат пенен бір азымаз болса да тыңдамасаңыздан бір тыныштықты сақлап отырыңыз айыздар. Өзіңізден бір оң көйлек тоздырған жасыл көлдер тілек айтып жатыр. Ертең сіздер де жасыл көл боласыз. Сол кезде жастар бір қауырласып сөзіңді тыңламаса сіздердің бір кеуіріңізге кеп қоятын шығар. Соның үшін бұл өмір ағар дария дейді. Өмір деген қатал заң, міне әлбетте мен және де тілек сөзімізді ұсы жүрді Гүлшоқыра ажапа апасынан бір жақсылы кездестеміз. Гүлшоқыра апа, келіңіз ортаға. Оң болсын, мархамат, жастарды құттықтап қоясыз. Ассаламу алейкум, құрметті қонақлар, құда ағайлар, достар, мінекей жастардың достары. Бүгін мінекей азалы бері, мінекей Мұрат, Разия шаңырағында сондай бір қуанышлы ұлы той болып жатырды. Осы тойдың себепшісі болған мінекей екі жасқа бақыт тілеймін. Денсаулығыңыз бекем болсын. Әме уақыт жүздеріңіз жарқын болсын. Үйленіске әрбір қадем атқан инсан жақсы ниетіңізге қадем атып кірсін. Осы жерде бір төртілікпенен бір екі ата ана мінекей һәм құрдас, һәм құдағдағай екеуіңізге бір төртілік келіп тұрды. Ұл перзентің қуанышлы тойхана, қыз перзентің қыдырып барар байқалам, жақсы перзент өміріңнің қуаты қартайғанда жасартады қайтадан. Құдайым осы перзентлеріңіз әмеше жүздеріңізді жарқын қылып, сіздер солардың арқасында жасар жүре бергейсіздер. Рахмет, әлбетте міне айтқан тілектер қабыл болсын. Мен және де тілек сөзімізді міне жеңгесі
Роза апа. Кимнин жеңгесисиз мен? Разиян жеңгеси ме? Таврак көйлөгүн кийдим десей. Ассаламу алейкум той меймандары. Мен бүгүн бекишимиздин шаңырагында улуу той. Мен Тимур менен Мавлюданын бакыт тойуна жыйналып аткан экенбиз. Кудайым балдарыбыз бактылуу болсун. Өздөрүнөн көбөйүп өнүп өссүн, изи көбөйсүн. Тойга жыйналган баарчы кудагайлар, жора жолдошлары, агайын тууган хаммеңизге рахмет. Хамменин шаңырагында ушундай жакшы той болуп, тойлорда көрсө берек, бактылуу болсун балдарыбыз. Рахмет албетте мине Роза жеңгеси сау бол саламат мен және де тілек сөзімізді бүгінгі Разия апамыздың мине ажапасы яғни айтқанда Дәмегүл апамыз ортамызда Дәмегүл апа қош келіпсіз оң болсын туысқаныңызға жеңіңізге қалай берсе бүгінгі құда құдағайларға бір жақсы деңіз мархабат Ассаламу алейкум бүгінгі меймандар бүгін мине сіңлімнің Дралды перзентнең бахыт тойына җыйналып отырган екенсез. Һәммәңезге рәхмәт, кымбатлы вакытыгызны бөлеп, мен сиңнемне, баламның бахыт тойын бергә бөлсәң дип келгәнләрегез өчен һәммәңезге күп-күп рәхмәтләр әйтәм. Һәммәң шаңгарагызда шундый яхшы ният, яхшы гүлләр күп булсын. Тимуржан, Мәблюдаҗан, айнанайым, үзләреңне өнеп өсөн, бахтлы, тахтлы, дәүләтле, нисибеле булгайсызлар балаларым. Аман болын. Хизмәтләреңиз ике якка бирсин теңдей. Аман бул, бахтлы болуң балаларым. Рахмәт. Куанычларым сыймай кетер канама. Ақыл қосар Алла берген санама, періштеге мегзес дейді негізі, періштелер оқсар менің анама. Эй анажан, сен өтедің сол аналық парзыңды, өтедім бе мен перзентлік қарзымды. Аз да болса арнап қосық сазымды кезегінде мен жырлайын анажан. Міне аналар аққында қосық жазбаған шайыр, жырламаған жыршы, тілдерде дастан қылмаған әрбір инсан міне аналарымызды көклерге көтеріп, мақтау сөздері айтпаған инсан болмаса керек. Соның үшін біздер ең бірінші сөзді үйренген кезде ана сөзін үйренеміз. Мектеп дәуірлерінде де ең бірінші анаға деген құрмет, сүйіспеншілік міне қанымызға сіңіп кеткен. Бізге мехір мүрубет, бір адамилықты аналар өз қалбінен ақ сүтлерімен енгізген. Бүгінгі бақытлы жасарымызды дүниеге келтірген аналары Разия анамыз менен Эльмира апамызға бір қол шапалақтарыңызды бұрып қойыңыз. Келіңіз. Кел анажандар кел. Эльмира апа кел. Сен кел, сен кел. Оң болсын. Міне халқымызда сөз бар. Аналар пайғамбар бола алмауы мүмкін, бірақ сол пайғамбарларды аналар дүниеге келтірген дейді. Бүгін мен бірінші тілек сөзімізді сондай Тимуржандай перзентті 9 ай қалбінде көтеріп, ақ жуып, ақ тарап, түн ұйқысын төрт бөліп, ақ сүт беріп, бүгін міне ел халыққа ас беріп, бүгін міне сондай елдің халықтың патиясын ұлларына келініне алып беріп атқан міне анамыз Разия апамыздан перзенттеріне бір жақсы тілегін естеміз. Ассаламу алейкум қонақлар, міне құдағайлар, қадемлеріңіз құтлы болсын. Міне бүгін балам Тимуржанның, келінім Мәбілданың бақыт тойына жиналып атқан екен. Құдайым екі жас бақытлы болсын. Құдайым өздерінен өніп өсіп, алдында аман болғай перзентлері. Дайыма өзімнің ақлықларым өніп өскей. Рахмет. Жақсы хаялларға жасы мінген сайын күзде ашылған гүлдей шырайға енер майысқақ машын тал жыл өткен сайын салланысып сархауызға сән берер перзент үй машқала жұмыс қалмағал сыр беріп сын бұзбас бір сақиып жамал жұрт айтар анасын көріп қызын ал ашық аяз ұсы сөзге тән берер шайыр Ибрайым Юсуп қосығында келтірілгендей анасын көріп қызын ал деген біздің дана халқымыздың ажайып сөзі бар бүгін міне осындай мавлюдадай перзентін ақ жуып ақ тарап міне Разия апамыздың қолына перзент қолып тапсырып жатқан анасы Эльмира апамыздан перзентлеріне бір жақсы тілек естеміз Эльмира апа оң болсын мархабат құрметті ағайлар
aileleri sizlerin üniversite ısınday şahsı ne toylar köp olsun. Razia, sen am ısınday el halkı jinap, dasırhan jayıp toy verip atsan, sağın da rahmet. Na, balam Timur, kızım Mavluda, bahtlı olay. Özerinden onu ısıp, belgülü şağıraqlardın aldı bolu jüre versin. Hemen ağaylarının yine barsak kesek, ısınday şahsı ne toylarına barayak. Басқарып отқан саған да рахмет. Қызықлығы өткерерсің. Бұл енді бұл таклип пе, е бұйрық па деп қойсам. Әлбетте мына сыйлар бұл әлбетте аналарымыздың жақсы тілектері еді. Енді екеуіңізге берген енді бірден. Екеуіңізге екі сұрау бар, ауа яқ деп жауап беріп тұрсаңыз болды. Су екеуі бақытлы өмірлі шүбірлі болуын қалайсыз ба? Ауа. Судан ақлық, ақлықтан шаулық, шаулықтан қулық сүйілуін қалайсыз ба? Құда қалесе ауа? Онда екіңіз тыныш жүріңді қосы. Қайнене келінді шықламаса, құдағай-құдағайдың берген сарпайын алдына лақтырмаса, жастар бақытлы болып кетеді дегенде бір қол шапалақтарыңыз ұрып қойыңыз ағайлар. Әлбетте міне аналарымыз әлбетте әзіл, ешқашан міне перзентке анасы жамандық тілемейді әлбетте. Жұлдызы жарасып, құда қалесе жастар бақытлы болып. Сол Эльмира Эльмира апа осы шаңыраққа бесік шашуларды алып келуден ешқашан шаршамаңыз. Сол мына Разия апамыз сол бесік шашуларды тарқатудан шаршамасын. Біздер қызметтен шаршамайық. Жасыл көлдер ағаларымыз төрімізде пәке беруден шаршамасын. Соның үшін айтады, Алла бендесін әмеше перзентпенен сыйласын, бендесін ешқашан перзентпенен сынамасын дейді. Алла баршамызды перзентлермен сыйлап тұрсын. Мархамат орларыңызға барсаңыз болады. Бұлай міне. Мұрында аз қой тұрмай. Hop, murunduğu ne var koy? Yendi, ben niye kılayım? Ne oldu? Yendi, patteks kiyatırıp ben koy yendi. Yendi, buna Razia'dan bu murunduğu nesine beri olmayayım mı bu? Burun toy baskardın o diyeyim apa so. Және де бүгінгі бақытты жастарымыздың міне анасы біздің қарақалпақ халқымыздың дәстүрлерінің бірі, яғни айтқанда ұл перзент үйленген кезде міне мұрындық ата ене сайлау. Анау мұрындық енеңіз, басқасаң оны демеңіз, ол тұрғанда қасыңда хасла қайғы жемеңіз, ақыл берер данаңыз, бұл да сіздердің анаңыз. Ой міне Гүлнәр апа, ой міне шашты істетіп, аман қосағы сен басты істете бер, мен шаш істете берейін деп бүгін міне тойымызда жақсы тілектермен келіп отқан Гүлнәр апамызға бір қол шапалақ ұрып қойыңыз деліне. Ең көп қиналып жатқан ұсал енді. Мархамат анажан, хәзіл хәзіл мүшәрасын жақсы тілектеріңіз, мархамат. Ассалаумалейкум қонақтар. Бүгін мінекей менің Тимкашпенен Мәулюда қызымның бақыт тойына жиналып отырған екенсіз. Мына жастар бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, өздерінен өніп өссін, халыққа қалеулі ерге елеулі бір келін азамат болып жетсін. Әмеңізді осы той мүнәсәбетіменен құттықтаймын. Тойдан тойға ойнап күліп жүре берейік. Жастар бақытлы болсын. Рахмет анажан, әлбетте айтқан тілектер қабыл болсын. Міне осы аман қос ағамыз бен өсіріп жатқан қыздарыңыздың, осы мұрындық балалар қыздарының бір рәтін тойларын көріп жүрміз. Алдымызда аман болсын, болыңызсын міне жаста көлдеріміз. Не қыл дейміз? Тойлар оң болсын. Ол қыздарыңызды бақыт тойларынан құтлықтап, маңдайларынан сүйіп, сауға саламдар болса, міне тапсыруларыңызға рұқсат етеміз. Қабыл алыңыз әзіз, қабыл. Бір минут, бір минут. Біздер подаркімізді бияққа көтеріп келе алмадық. Істен көп подарк еттік. Көкіліне. Постоянно бір тойда бір жақсы сылтау екен, е? Біз тойханаға көтеріп келе алмадық. Енді не қылайық, тойхана мен үйіне барып көрейік пе? Хазыл, әлбетте міне бүгінгі ағайлардың сауғалары, мархамат ұл қыздарыңыздың бақыт тойларымен құттықтап, маңдайларынан сүйіп, естелік үшін суреттерге түсіп қойсаңдар болады. Мұрындық ата енелерінің сауғалары, богема деп қояды өзінше. Ниет той ауылымда, жиналады туысқалар бауырымда. Жақсы той, тыныш ерге жарасар. Қара қалпағыма менің ұлы тойлар жарасар. Жақсы ниет,
жақсы той, тыныш ерге жараса. Қара қалпағыма менің ұлы тойла жараса. Әлбетте бүгінгі бақты жастарымыздың жастар тойы Шымбайымыздың орайында жайласқан, Шымбайымыздың шырайына шырай, көркіне көрк, саулатына саулат қостырған пайызлы тойханамыз Салтанат Сарайы тойханамызда болып өтпекте. Салтанат Сарайы тойханасы жамататынан бүгінгі бақты жастарымыздың жас шаңырақ иелеріне, бәршелеріңіздің шаңырақларыңызға амалық бақыт тілеп қаламыз. Бүгінгі тойымызға және бір мәрте қош келіпсіздер, азиз меймандар. Әлбетте міне, азиз меймандар, бүгінгі тойымызда өздерінің міне халқымыздың жақсы ниет тойларында сапалы қызметтерін көрсетіп жатырған заманауи фото видео техникаларымен тәмелленген Эверест студиясының міне жігіттері тойымызды міне жайып өздерінің сапалы қызметтерін көрсетіп жатырмақта. Міне тойымызды бір емес, екі емес, үш төрт камераларда тойымыздың әрбір қызықлы міне тарихи уақияларын өз видео камераларында жазып қалдырмақта. Әлбетте Эверест студио сапалы қызмет. Бүгін міне Салтанат сарайымызда, дәстүрқалларымызға бүгінгі тойымызда, Салтанат сарайымыздың асханаларында аспаздарымыз тарапынан мехір менен даярланған әжайып астарымыз дәстүрқалларымызға тартылып атыпты. Алдыңызға ас қойдық, ек қолыңызды бос қойдық, астан алып отырыңлар, бәршеңізге жағымлы іштей тілеп қаламыз. Жағымлы іштей ас болсындайсыздар. Суретші жігіттеріміз сіздердің қызметіңізде, жақсы күндерден естелік қалдырыңыз. Осы күніміз ертеңгі күніміздің тарихы. Аналарының алтын сауғалары. Мархамат, Тимур Мамлюда столларыңызға өтіп алсаңыз болады. Әлбетте енді міне семалар бүгінгі тойымызды жасы күн аталарымыз, жасы күн аналарымыз, ата-аналары, мұрындық ата-енелері тойымызда жайып тәрізді ашып берді. Енді жастар тойымызда міне дәстүрлерінің бірін айланған келін кеудің бақыт жолын ашу, өмір тұсауын кесу. Мен Тимурдың ең жақын жорыларының бірін ілтимас етіп қаламын. Міне жастар тойымыздың ішімлігі болған шампан биносын алып, аузын ашып, келін келерімізің бокалларына құяман дегенше, мен ортаға кішкене қыздарымыз Сабрина әмде Биби Нур қыздарымызды мен микрофон алдына мұрат етіп қаламан. Сабрина әмде Биби Нур, келіңіз, мархабат. Кел. Мархамат, Тимурдың ең жақын жұрларының бірі шампан биросын ашып беріңіз, ұлтымыз. Мархамат,
fuck is H.P. Baxter? Her kim yüzünün kızının kulağına gelip düşündürüp getip atırıp Brüğüdün kızına brüğü yürütüp atkan yok koy. Sağ ol. Mine şampanyalarımız aşılmakta. Hazır mine aşılıp şaşılatından şaşılıp gelin köylerimizin vakallarına kuyuladı. Oy mine şampanski aşı boyunca jahan şampiyonuna berildi. H.P. Baxter. O akele ber o. Bahşaga akep tastaka da akep tastak bedi badır koyma. Var mı cene akele ber? Ballarım kızlarım ayta desin kel. Sizlere mi ayta ber? Kel. Oy be o. Rahmet. Albatta mine kelin köylerim marhamat. Bakallarınızda kollarınızda ustap bir orlarınızdan bir 5 minut türküp tursanız. Men kızlarımızdan atlarını sorab olaman. Atın kim? Ümide. Ümide. Бибинур. Бибинур, атын кім Сабрина? Сабрина. Сабрина, Бибинур, Умида. Кімнен бастаймыз? Кім тақмақ айтады? Қолын көтерсін. Бірінші кім айтады? Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламын. Ашағам менің кішемнің бақытты ойнашаман. Солға жақын бараман, қолыма қайша аламын. Ашағам менің кішемнің бақытты ойнашаман. Ойбай, екеуін бір тақмақ қой. Кім үйретті саған? Мамам. Ба мамасын биталап отырған азалы кеше бір қосты үйреді. Мынаны дебам айтсаң болады, дебам айтсаң болады деп мынау мынандай екінші вариант. Бибинур. Ажаға пул бер, жүзік алайын. Кішемнің қолына жүзік тағайын. 92-нің балалары қалтырап тұрсын, кішемнің қолы жалтырап тұрсын. Ama Timur ağızda pul veredin bu odurdu hazır. Yine toy gözümü şavama şavmayı mı deyip oylandı odur. Elbette azal, persen ömür gülü ömür şa. Ümide kayda, aytama aytmayma bu. Oyna ne bu, ne bu otkan nam kabar yok bu. Yetilu kayta ektim jursağın. Elbette persen ömür gülü ömür şırağı. Aldığımızda persen terimiz aman bolsın. Kettik sağ sohbetler aslında. With you I got nothing to lose. When I'm down you can bring me up. Bum ba da bum ba da bum ba da bum. When I'm hurt you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down you can bring me up. Bum ba da bum ba da bum ba da bum. When I'm hurt you know I don't need much. You can use that magic touch. And I know, yeah I know. Hey, how many would let it be in my shoes. And I know, yeah with you I got nothing to lose. When I'm down you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt you know I don't need much. You can use that magic touch. And I know, yeah, I know. Many would let it be in my shoes. Официант жігіттерімізді, қыздарымызды әлтімас, пышақтар әлкілерді әкеп берсе, бүгінгі бақытлы келін кеулерімізді, бақыт ойларына арнайы таярланған тортларымыздан кестіріп жіберсек. Мархабат, Тимур Маблюда. Келін сон. Тимур Маблюда. Торт кез шивирейк. Албетте, мене азизлер... Як, сәл берілі өтіра берсін дай. Не ана өтіп алыңыз. Енді мынау үш торт. Әумет, бақыт, байлық, үй жай, машина. Енді қалеген көздеріңіз кесе бер, ниетлеп тұр. Енді Тимур, бір сәт айтайын ба, бірінші пышақты ұстама. Ертең басың қазан табақтан шықпай кетеді. К
Kelin ustasın kelinin kolundan usta. Kelinin kolundan usta. Oğlum ustamay kaldın o kelinin o bu. Elbette. Umurları tortlar da mazalı olsun. Bıçak niyetlerimden bugün mine Ümit, bakıt tortların kesip atırdı. Rahmet, ofisantlar özleri salıp beredi. Bir-birinizge jaksın etlerime tortlardan şegiz koysanız buladı. Elbette hazır bir şeyinizden müne aldılarınızda bugünkü baktı jaksarımızın tortlarından baradı. Men nege tortu yerteli ögestir batam? Mına bir şeyler daha yapat ben oymur. Usular jep kete koysun dep. Rahmet. Mevluda'nın jezdesi hem de ajapası Şamırat benin Perhan'ın adından gani. Şamırat hem de Perhan'ın adlarından ajayıp dostlarımızdı. Anam etemiz. Jezdesi hem de ajapası. Mevluda'nın jezdi hem de ajapası Şamırat'tın adından kutluklayımız marhamat Şamırat binin Perihan'ın adından doykanamızda jene de bostlarımızla ömettiremiz. Çok
çok çok çok deme canım. Sen ışın gülü cana veremem. Çürüdüm şok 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 yeme canım. Canına para veremem. Dağı da kayta kayta da sağın kosuklar aydaman. Sözleri jürek dövürke namazı seni şaykalan. Muhabbat çok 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 deme canım. Sen ışın küyü cana veremem. Çürüdüm şok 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 yeme canım. Canına para veremem. Evet, kosklarımızdan merhamet devam ettiremiz. Toylar mübarek olsun. Mine Araziye apamızdan Murunduk balası menen kızı Baktiyar Ayza da bugünkü toyu menen kutluklaydı. Soruları boyunca kamdamsa verip canınızı olsun deyip atırganı. Razia apanın Murunduk balası menen kızı Baktiyar menen Ayza da anın şağırağı atırganı. Röykas sular okar edin. Menge uşa, uşa canınızı yokar edin. Darıklarda güller kurta göçer edin. Lağardan öpküm kelar şuna kengi şeker edin. Canze, canze, canze de meri aşıkı mastı mastı de dar dıl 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 divana. Canze, canze, canze de canze, canze. Zeyklerin cilasıdan gönlüm kuler suçin kalısıdan. Ey bin senin onan çırayından. Cımzı canım şamal ise şamaldan. Derya taşsa deryadan. Yağmur yoksa yağmurlardan. Reşkılaman reşkılaman da. Cımzı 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 da. Meri aşıkı mastı mastı da. Yapanın korunduk balası menin kızı Baktiyar Ayza'dan adlanırı. Sevgim yığlar peşanende sen dur yığlar. Yüreğinde kimdir yığlar. Yapırmaysan yapar canze. Canze, canze, canze de. Meri aşıkı mastı mastı de. Dar dıl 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 divana. Canze, canze, canze. Енді жасылардың мұрындық атасы Аманқос аға, мұрындық апасы Гүлнар апамыздың атынан бүгінгі той тамаша болсын ағайын. Марқұмат қане, мұрындық атанасы Аманқос аға менен Гүлнар апаның атынан қане. Аманқос аға, еш Гүлнар апаның атынан жәнеде. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса, кел қарындас келмейлейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса, кел қарындас келмейлейік. Hani murunduk ata anası Аманқос аға менен Гүлнар апамыздың атынан. Балға қонған арадай сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай.
tamaşa. Bugün benim gönül küyüm ey tamaşa. Тимурдың інісі исламның класслас шоралары бүгінгі тойыңыз мен құттықтайды. Талғат шорасының атынан қазақша қосыларымыздан болсын деп мархабат қарайын. Тимурдың інісі исламның класслас шоралары Талғаттың атынан ғана Талғат Йошқаны. Орлады есте жанарың. Сұңдық қоймын әбилерің. Шаныңа таяу барамын. Da jetpese ekensin sen özgelerden bötensin şekerge teñe almayman sen tek menim menin teñsin tolqın tolqın şaşlar eğilgen qara qaslar qabağında ısır ısır botay qarağana joqtay janarına. Тимурдың інісі исламның жоралары Талғаттың атынан ұшамыз қане. Толқын толқын шаштар елген қара қастар қабағында ыстық ыстық оттай қарағаны жоқтай жанарында. Енді Тимурдың ажапасы мен дайы ажапасы әмде жездесі Есназар менен Айнұрдың атынан жасыларымызға бақыт тілейміз тойханамызда. Қазақша қосықтарымыздан давам еттіреміз. Тойларың бәрек болсын. Дайы ажапасы Айнұр әнде Есназардың атына қарай. Ел ұзай тербеткен би алаңы. Шатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені баларым қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болам көз жазып жүзім қалсам. Нәп-нәзік бұралған, өзіңсің гүл арман. Дайы ажапа жездесі Есназар менен Айнұрдың атқаны. Қызыл раушан құлпырған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені баларым қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қамардай болам көз жазып жүзім қалсам. Нәп-нәзік бұралған, өзіңсің гүл арман. Қосықларымыз давам еттіреміз. Енді Разия апаның қоңсылары бүгінгі тойымен құттықтайды. Тимурдың класслас шорасы, Айдос шорасы бүгінгі тойымен құттықтайды. Мархамат тойлар мүбәрек болсын. Разия апаның қоңсылары ұшамыз және де. Тимурдың класслас шорасы Айдостың атына қарай.
yaşay aşkım gelir. Senin benim suret gidi tüskün gelir. Canımdaki dostların da görüp koysun. Aşkım gelir sen benim şay aşkım gelir. Ey kollarından bir kez aşay aşkım gelir. Senin benim suret gidi tüskün gelir. Canımdaki dostların da görüp koysun. Aşkım gelir sen benim şay aşkım gelir. Sağlaman men gözlerinde. Sağınaman men sözlerinde. Umutmadım canım, umutmadım. 90'ın yıllarda kaç suretinde. Yumurdun şorası Aydos Yoşamız Aydos şorasına atlan. Arazi apanın konusları Yoşamız kane. Sağınaman men közlerinde. Sağınaman men sözlerinde. Umutmadım canım, umutmadım. 90'ın yıllarda kaç suretinde. Yine konuklarımız devam ettiremiz. Arazi Apa'nın kurdasları, Ürgeniş ağamızın adından kutluklayımız. Her şey Arazi Apa'nın kurdaslarının, dostlarının adından. Ürgeniş Bey ağamızın adından gari. Toylar mübarek olsun, Ürgeniş ağa yoş gari. Babamızın kurdasları, dostların adından Ürgeniş ağa, Ürgeniş ağanın adından gari. Manas'tın klaslaş şoraları bugün toy imeni kutluklaydı. Yani jaslarga da navvetti veremiz. Marhamat zarubejni kosuklarımızdan. Манастын класслас шоролары ишамыз кана. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, значит дальше он ушает все. Как посел городского типа, это месть, я моя Азия, качает мир, там отбирает рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан, где жила? Узнать, кто такое, чина. Даже капучино, пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино, хочет быть как чина. Чина, машина, чина, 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 мало чина. Есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан,
оппонент. Аре, Манастын класслас шуралар, жигиттер, юшамыз гана. Сендер канагыттандырылмагандыктарыңыздан, сендер канагыттандырылмагандыктарыңыздан, сендер канагыттандырылмагандыктарыңыздан, сендер канагыттандырылмагандыктарыңыздан. Короче, чинаны билсем бол, баксап, начина братандан, бәрін бетін ағалар маман бол. Есіне оның қызы жатып алғандай, қалғаны тәктен чина братанды. Бәрі сылайтыны бүгін қалады, нағыз жігіт деп осына айтен. Есіне сай оның астына тай керек. Есіне сай, астына тай, уайымдамай мен, аузыма май. Чина братан шапане, круто пахнет на коне, у него огромный план. Чина братан Чингисхан, Сендер ханағыттандырылмаған. Чина братан, на чьи надежды, даже если я мама бы, если жестко отнёшь. Чина братан, автор легендарной песни, говорил он, как ты что, однажды хайпанёшь. Чина братан, гоу, чина братан, вау. Чина братан, гоу, чина братан, гоу, вау. Алло, пахап, любой проблема, даун. Сондых там, ты не на коска. Там, здесь, кусь, месим, братишка, сара. Таркин, есим, уверен, на жирым, десим. Исне, са, аснота. Мен жирет, мы жирде, айсим. Исне, се, жагам, он спасим. Сундук, братишка, мен. Это моя фишка в полной мере. Чина братан шапане, круто пахнет на коне, у него огромный план. Чина братан Чингисхан, Сендер ханағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер ханағыттандырылмағандықтарыңыздан. Давам еттіреміз қосықларымызды, мархамат тойлар мүбәрек болсын бәршеге. Енді Тимурдың бөлесі Артур деген жігіттің атынан және де зару бежіне болады. Мархамат, жасыл күлдер, жасылардан түсінеміз, жасыларға да нәубетті береміз енді. Артурдың атынан мархамат бөлесі, Тимурдың бөлесі Артурдың атынан әне. Тимурдың бөлесі Артурдың атынан мархабат қане. Шаңарақтың құдасы менен құдағайы Дүйсен аға менен Эльмир апамыздың атынан құттықлаймыз. Және де мархамат қосықтарымызды Разия апамыздың құрдасы Үрген Үшбай ағамыздың атынан құттықлаймыз. Енді бір қарезімше болады. Үрген Үшбай аға ұшамыз қане. Құда құдағай Дүйсен ағаның атынан әлде Эльмир апамыздың атынан қане. Kimni seva
bana bir bak bak. Yapanın kurdası Ürgün İşbayağı yaşamız gani. Hey Ürgün İşbayağı Şanaraktın kudası Düysin Ağa İmir Abba'nın adına jenedi. Mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak. Mavluda'nın dayıları bugünkü toyu meni kutluklaydı. Jene demineke ajin yazdım kosuklarından bolsun. Assalamu alaikum arkadaşlar. Devamlı bakım hakkını. Mavluda'nın dayıları, varlık dayılarının hatta yaşamız kanı. Жездес мені ажапасы Шамрат бинин Перханның атынан құттықлаймыз. Міне су шаңарақтың бөле қызы болады, Тимурдың бөлесі Марзиян атынан құттықлаймыз. Хайрана болмады ғой деп отыр Мархамат қане. Шамрат Перхан ұшамыз қане, Жезде ажапасы. Бөлесі Марзияның атынан қане. Ха! Құран құланды сені, шабысқан сені жайрана. Байланган жолуктың сен кайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман ашықлар көбайланган жолуктың сен кайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман көрдім қалдым айран акыр жаннан айара турын құлан күзеле шабысқан сен жайрана көрдім қалдым айран акыр жаннан Jairana
kane bölesi Marziya yaşamız kane bölesi Marziyan ardından Şamrat Cezli Perkan Acapası yaşamız kane Kıyalışıp siz baylangan Hayran hayran hayranım Öldü yüzgen jiranım Hürdüm kaldım hayrana Bakır şandan ayara Turun kullan kız yeri Şabızkan seni şayrana Hürdüm kaldım hayrana Bakır şandan ayara Turun kullan kız yeri Şabızkan seni şayrana Şimdi kosuklarımız yine de devam ettiremiz. Toylar mübarek olsun. Mevluda'nın mineki Kazakistan'dağı bir katar klaslas dostları var. Uzan, Rüstem, Uluk, Nursultan, Kalmurat degen jigitler bugünkü toy imine kutluklaydı. Mevluda'nın mineki Kazakistan'dağı dostları bugünkü bakıt toy imine kutluklaba atırdı. Toylar verşenizge kutlu mübarek olsun. Toykanamızda atı atalgan jigitlerimizden adından toykanamızda acayip saz sohbetlerimizden Devam ettiremiz. Toylar mübarek olsun. Mine Kazakistan'dağı klaslas dostlarının adından. Düşanımız toylar mübarek olsun. Berşeğiniz gibi makamak hani. Uzan. Örüştüyüm Uluk Nursultan. Sultan Kalmurat'tan adından hani. Dostlarının adından Uzan, Rüstem, Uluk, Nursultan, Sultan, Kalmurat'tan adından gire. Yapamızdan kurdasları Gülziya Dilvar'dan adından kutluklayımız. İslam'dan klaslas dostları Talgat bugünkü toyunuz beni kutluklaydı. Toykanamızda jene de Zarubejni kosuklarımızdan devam ettiremiz. Arazi Apa'nın kurdasları Gülziya Dilvar'dan adından. İslam'dan klaslas dostları yuşamız. Talgat yuşamız hani. Gülciye Dilbar'ın adından İslam'ın joraları Talgat yuşamız gani Altın,
Автопати, автопати, мен балбол, я в Алматы. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Раздарно, болтарно. Енді Арази апамыздың мұрындық баласы менен қызы Бақтияр менен Айзаданың атынан құттықлаймыз. Мархамат Бақтияр Айзаданың атынан Арази апамыздың құрдасы Айдос Амангүлдің атынан мұрындық баласы менен қызы Бақтияр Айзаданың атынан құттықлаймыз қане. Құрдасы Айдос Амангүлдің атынан қане. Мұрындық бала қызы Бақтияр Айзаданың атынан. Қолым жеткенде, кеткенімде, мен кеткенімде. Ескен самалардан сені сұраймын, аққан сулардан да сені сұраймын. Келер екен деп жолына қараймын. Достларымызды мұрындық баласы Бақтияр, мұрындық қызы Айзаданың атынан, Рази апамыздың құрдасы Айдос Амангүлдің атынан ғана. Енді Мавлюданың Кегейлі сапқоздан келген дайысы Қойлыбай дайысына атына мархамат тойлар мүбәрек болсын. Мархамат және де Арази апамыздың құрдаслары Үргеншаға Үрістем ағалар.
Bitti oldu. Sağ bol, salamat bolsular. Bir orlığa oturup alın. Her kim özü menen özü. Komşular bir kuruk istep alğan. Ağaylar bir kuruk istep alğan. Mınavlar jatır, mına ballarga qaraq, mına kimdiki, mına. Sağ bol, salamat bolsular. Elbette mine asemanlar. Demek kuru müzikada oynay bermey, müzikada oynap, sağğa otup alatın yerine geldi qoy. Demek bizlerge birinci katnasuşu jengelerinin, kız jengelerinin, ajapalarından, konsu jengelerden. Oluma, jenski sastap, var mı? Katnasuşlar, Viktorinağa. Sen kız emessin koy, balam. Demek, men törden bastayımız, bölelerden bastayımız. Böleler, kimnin böleleri bu? Ne, Timur'dun bölülerinden kim var? Kız tarafından var mı? O kel! Kel, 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 ava, ava, kel, kel! Kız tarafından? Haa! Diye batırabiliyoruz o. Birev, yekev, üçev, kel! Kel! Gelin kızlar oynayımız. Cenegim. Мынош. Мен Шамрат та келдим бе? Шамра. Эй! Ту мына катнай аузың тынбай деген ғой. Аузыңа бір отпуск алсай арасында. Кеттік ана жаққа барып тұра беріңдер. Демек, Тимурдың туысқанларынан кім бар? Жарып тастаймын дейтіндер. Айрам, сен. Кел. Мәрзия. Мәрзия ма? Мәрзия. Мәрзия, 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 Мәрзия шықсай. Мәрзия, мынау кім? Зылиха, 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 Мәрзия, Мәрзия. Давай, давай, давай. Той сілдердікі, менікі емес. Қыздыратын сілдер. Бөлелері, кел. Зылиха. Давай, газуй. Газын берсей бар. Кел, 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 кел. Той сілдердікі. Тек қызлар ойнаймыз, тек қызлар ойнаймыз, кел. Сіз себепті. Разияпан құрдастарының бар ма бір екеу? Кеш. Ұтасаң, тап сені ұтасаң ал. Сіз, кім о? Айдос та кіше. Айдос та кіше. Айдос отыр, бар бір пас. Бір пасуды алып қайтасаң. Шық, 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 шық. Шық. Бая 30 жылдықта да ойнадың ғой, шықсай. Шық, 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 шық. Шық, шыға бер. Разиян құрдастарыма сілер. Болды, болды, болады. Демек, ау. Болды, болды, қане? Мәблюдан қоңсылар ма? Қоңсылар ма? Кім бар? Кел. Біреу. Сенем кеш. Құдай сақлағы біреуге шық деп, емаңыз деп, бар шық деп. Кел, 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 кел. Мен сауғаларды көрсетемін әзір. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Мына кім бар маған апарып берші? Міне қа кел. Демек, бүгінгі ойынымызда 7 сауға қойылған. Еше болдық қане, тұрып ал. Сізді Мәблюдан класс е? Қатынасамыз ба? Бір кәлі көреміз бе? Бір екі қыз келін, екі қыз. Vay vay, ya koyat. Kel, kel, bir yekev gelsin, yekev. Yekev. Timur'dun kurdaslarından var mı? Timur'dun kurdaslarından iki kurdası. Kurdası mı? Bunlar papu diye uyutup atkalar gibi. Bir iki kurdası gelin. Gelin kızlar. Kel, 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 kel. Üşüyorsam gelin Sitora grubu. O ne? Ve bol bol bol. Ubaş itlini. Gettik. Mınav gümdük. Iltimas mınav. Hey, siz kimi? Kim var papasına birsey? Kimdi?
Базик. Базик. Қане Базик? Е, Базик. Сенде не, сен нең бар Тимурдың класында, кесай? Ха-ха-ха, деп жүре береді не ар жақ. Кел. Демек, 7 сауға, мен 7 сауған шығарып беріңіз, апа. Так, 7 сауға шығарамыз, бірінші орынға қоямыз. Қалғанларын. Еще воду. Еще. Антон. Еще. Азыр кішкентай балаларыңызға да сауға бар. Демек. Мына кішкентай балалар. О. Алыңда ілтимас мыналарды, я. Кім бар мына? Сіз кім? Сіз кім? Папасы қайда бұл күні көрмеймін. Көзіңе папасы қайырқұм болып жүрбеді ғой. Папасы. Ой, ой, ой. Мына екіншісі ме? Басқа талабым жоқ па деймін мен. Сибет өшкеннен басталады дейді ғой. Демек. Сол күндері ауылда көп сүбет өшті. Демек, бізде қатынасы 1, 2, 3, 4, 5, 6. Демек, 12 қатынасушы. Демек, бұл 12 қатынасушының ішінде 7 қатынасушымыз сауға менен қайтады, 5 қатынасушы сауғасыз шығып кетеді. Екі кесе тойдан сауға менен қайтуымызға тілектесіміз. Ойынның шарты аңсат. Қасыңыздағы достыңыздың кім екен? Ай! Ойынның шарты аңсат, музыка DJ тараптан қойылады. Хәмме араласып ойнаймыз, ойнаймыз, ойнаймыз. Музыка тоқтаған кезде мен сан айтаман. Екеу десем екеу, үшеу десем үш адам ұстасып қаламыз, төртеу десем төрт адам. Сен неге күліп атсаң? Еліп күлетін жерін айтпадым ғой мен. Не сөйлесе соны күле береді кім? Ең кейінгі қалған екі қатынасушымыз менен біз супер играда ойнаймыз. Соның үшін қапталдағы достыңа көп сене берме. Мынаяқты құшақлап кетіп қалуы мүмкін. Бір өзің ортада қаласаң, шамырат шақырып бер деп жүрме. Демек, 12 қатынасушы біз кетті. Hey! Бесеу. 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 Айнан айын жасыл көйлектегі қызым. Сені ешкім ұстап тұрған жоқ бұйырды. Мен не қыл дедім? Жа достың құрдасың беді, жа қасында достың беді біреу, ішінде құрдас. Сіз қайсыздар? Қане жа бір екі құрдас шығып еді, қане бір және бір. Е, бір өзің бе? Соның үшін жауға бір өзің бар ма дейді. Рахмет, рахмет, құрдасына бір қол шабалақлар болсын. Жетті жүрсей балам, жетті жатсай палатаңа. Палатаңа жатсай дейді. Демек, 10 қатынасушы. Кеттік. Оу! Эх, Базик, Базик, чё там? Не болт? Сіз со ана Тимурдың жоралар бетінен барғын кеп тұрау деймін, е? Сіз себеп тау алмай тұрсан ғой кету. Рахмет, бар, бара бер, бара ғой. Ай, балалар, мына, Мұрат, мына Базикті қабыл етіп алын, бар, бар, бара бер, бар. Құйып қойын мына Базикке. Кеттік, демек, тоғыз қатынасушы. Ха! Ілтимас. Ілтимас, секіррак кепірсәңгіз дегенде, секіррак күлсәңгіз. Сен разгон болып кетсің. Рахмет! Жа бөле шығып кетті ме, кім еді? Бөле! Тим бөле деп қойды. Рахмет, не болды, не ойлап жүрсің? Бір жағынан айтайын ба? Бір жағынан айтайын ба, сосын ана бөле шығып кеткені жақсы болды.
Mana iki kuşaklarında gizlip olan neyim odasın. Demek kettik devam ettiremiz. Yetiv. Yetiv. Мен бір қызыл скатерге бір сат орап қойған жерді мен мінерді. Не болды саған? Ой, мынау еле күліп жүр ғой. Шамрат, түні менен күліп шықса менен көрме мынаны. Яман күледі көн ғой. Демек бір екі үш кетті. Watch out. What am I talking about? Bring the action. When you listen to the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. Yik you! Yik you! Yik you! Ne dedi? Ne dedi? Tokta tokta. Ne dedi? Ne dedi? Birinci ben ustavim. Ne ne? Енді сол ұстаған зат қызық болып тұр ғой біздегі. Әй, бері кел! Нені ұстадың? Апам қуып басылады әсізді. Мен бірінші ұстап едім дейді, не ұстасаң айту. Енді өзінің іші біледі не ұстап қойған. Демек, дауым етіреміз бізде алты қатысушы. Ақпа кетпеген, көпті кетпеген, қастастарымда бар. I'm a Rasta, gangster, giving to me party, even pasta. I'm a Rasta, send me to give me money. I'm a Rasta, gangster. Peace you, peace you. Hey, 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 hey. Ana кешкі вақыт ана тауықтың кетегінің аузын жауып тастасаң бір шөже бір теске деп атады ғой. Сөйтіп атыр ғой мынау не? Кім менен келдің сен? Берге, берге. Кім менен келдің? Қыздың бөлесі мен бұл. Бөле жеңгіз. Мынау туысқанларың ба? Көрдің бе? Кімнің кім екенін біліп алдың ба? Сенің абысының ба мынау? Абысыным, әм сіңілім. Абысыным, әм сіңілім. Сонда кім болады мынау саған? Абысының, әм сіңілің. Танымайды бір-біреуіне сондай боламыз ба деп қояды бір-бірін. Енді танысып отыр ғой мына екеуі. Рахмет, қол шапалақлар болсын, абысыны һәм де сіңлісі. Мынау сонда сен абысының ба, мынау келінің бе? Сен абысынысың, мынау келінің, һәм сіңлің. Сонда бір подарка деп плотын лақтырып жібердің бе сонда сен? Демек кетті, бес қатысушы. Тихо-тихо, Алиса, я шумысам бомысам. Я работал колесо, казино видел кино. Кто-то бизнес замутил, пульта телека нашел. Понедельник зал пошел, сделал доброе делишко. Дал люлишки пол лепешки, курим за курим. Ики! Не болды? Не болды? Дикинг, дикинг. Мына жастар сені қосады деп тұрсам біз оны күні менің аузына қарап екі күні. Бұл жастар өзімен кеткен жастар. Рахмет. Міне. Ойбай, мұны сұбалы бір сат. Ой. Сен тойды ой экранын өткіз онда мен. Қайта берейін. Араласпай отырыңыз. Рахмет. Е, қоңсыма. Мұншама жаным күйдіріп отсаң, не жақындығың бар болған? Рахмет. Демек, төрт қатысушы. Бүгінгі Мавлюданың несі сіз? Ажапасы сіз? Жеңге. Мұна сонда сен жеңген болы ма? Бекешін сіздер? Мавлюданың сіңлісі? Бөлесі. Тимурдың бөлесі. Сіз Мавлюданың сіңлісі. Сонда мұна үш келін тәріп сені қосат деп тұрсам өз онда. Қайсы ойын деп қойсын. Демек бір, екі, үш, кетті. Уа! Уа! Мына қатылар санабам жүрген жоқ екен ғой. Демек, давам еттіреміз, кеттік. Ой, сай. Шибри-би-ба-ба, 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 шибри-би-ба-ба.
Ищу. Мана қатын той басланғаннан күліп бастады. Еле күліп жүр ғой. Неге күліп жүрген өзі білмейді. Рахмет, мына бүгінгі бөле қарындасыз, е? Бөлесі. Мына ажайып сауғалар бүгінгі мына. Жақсы тойлаға несіп етсін. Сен игра тамам болғаннан кейін айтып берші маған неге күліп жүрген, жақсы ма? Мұса Шамратқа айтып жібер, маған SMS қылып жазып жібер. Демек, үш қарын, үш туысқан бүгінгі Mavluda'nın ajapası, Mavluda'nın jengesi, hem de Mavluda'nın sinlisi. Sonday mı? Sonday mı? Sonda siz iki bir keşinin jarsıp dursan mı sonda? Ya? Evet, bu dayı tarif be. Aytıyor da mensi bir kırıp dursan. Beri böyle bir dedim. Demek kette! Şimkent'in kızları zın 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 Aynan aynan ortasında kısılıp kalayın demen koy. Mınanı gördün mü? Mına mışık bitedi koy, mına kızıl gülüp koy. Yile gülüp jür. Yile gülüp jür. Üşük bitken koy diyeyim. Rahmet mına bugünkü oyunumuzda aktif atasın Mavluda'nın sinlisine rahmet aydamız da. Demek bugünkü oyunumuzda su kel yendi berme jahılar. Sizler kim kim anakka şıkıp pıratısa o diyeyim son. Bir kırsak azamat kapeğin altında tastat durgan görmü? Demek Ajapası kim? Мен. Тошын мына қуып жүр әзір. Ажапасы кім десем, мен дейді. Атын сұрап атпа, атың мен бе? Перхан. Перхан. Сізге? Тазагүл. Жеңгесі Базаргүл. Де Тазагүл. Перхан һәм де Тазагүл. Ілтимасына. Балаларды көтергенде азымыз шеттен жүрің ілтимас, е? Demek oyunun şartı bas sauga ne? Grafin, ya? Bana bala sındırayın deyip durazır. Koy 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 gözün öz orna koy. Ne katı kuyup bir sebir etken ha? Senler şah şah dey, senler şahlar ya ma sen emas marfa baş değil bana deyip oturmayın sonrağa dedi. Oturmayın. Demek oyunun şartı ansat kişkentay balların takmaklarından dört katar takmakay. Ben senin bu giyimin sonra batkam yok koy. Kişkentay ballar, min baraman baraman, ayı otur partada. O bana o. Ayta mısın var? Мен білмеймін, не керек бар сол затым, енді біз наз етіп қалудым. Бәлең бәрін біліп тұрсаң қой. Кішкентай балалардың тақмақларына, не? Яқ, мен екеуіңізге жарыстырып отырмын. Басқа зат, не айтайын? Қалеген тақмақ. Мынау дүңкуге түсіп қалды. Демек, онда ойнап жарсамыз. Өздеріңізге шарт емші біреуді шақыр. Кім шақырамыз? Күйеуіңді шақырасам ба? Өзім шақырамын. Күйеуім мен күнде ойнап жүрмін ғой, басқа біреумен ойнайын. Сен былай тұрсай, мынау сенің протебең ғой. Айдар берман кел. Айдар! Айдар, айдар ау со. Рахмет, айдар беген бош мынаған, я. Былай бір қат. Кім шақырамыз? Кім ажаған? Қайсына? Ананы ма? Кім ол? Атың кім еді? Себеппен танысып алажақсаң, я ма? Сән төк. Ebi pita degen de kıldın mı? Sen tök. Rasatın kim? Salamat. Salamat.
Bola mı? Ya? Arasatın bilmiyim. Şent yok, şent yok. Geliniz marhabat. Erman dur. Demek, müne, men sizlerge müzika veremen, müzika veremen, müzikada oynayımız, bırak oyunun şartın kine aytaman. Oyunun şartı, müzika koyuladı, oyna batkan geze müzika toktap kaladı, bırak sizler toktamaysılar. Biz müzika kete veredi. Kudayı verdi o mına katın oğlum. Demek, birinci, kimden basayı? Demek, Bikeş'ten jolu ollu dedi. Demek, sen atın kimedi? Айдарбек хамде Перханга индийский музыка беремиз. Айдар Шопра, Перхан Кобра. Ортаны ашып бер кызым, ортаны ашып бер, ортаны ашып бер. Демек индийский ойнап беремиз. Айдар, не будуң басында 5 кредит бар адамдай ойланып турсаң. Демек телефонго түшүрмө дейди. Неге телефонго түшүрмөсүн? Уже сен қиып болып кеттің ана интернетте. Демек, бірінші қосық музыка индийский кетті. Агая, агая, альбабала агая, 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 альбабала агая, ранг жамане. А, айдар. Мына лизген индийский деген мына. Давай, давай, газой, газой, давай. Ona yele gülüp jürü qo mına qatını. Hau! Agaya, agaya, albabala agaya, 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 albabala agaya. Ha, he, ha. Vay vay. Aydar qayda biz mi içken narman oynayıp kansın? Vay vay. Со адетті істемей қойшы. Ойнам, музыка кетіп отыр еле. Музыка ызыңыздан жетіп алады. Бәхәр деп бәхәр емес. Бәхәршілік деуге. Рыңды жаманы ағая, дұмма жаны ағая, ағая, ағая. Рахмет. Рахмет. Сатты шарманда болды. Рахмет. Менің Шамрат жорам неге қартайып кетті десем, сені кенсең ол күйдіріп жүрген. Шамрат! Бешара тек дәртке ара құрып отыр анықта. Рахмет, қол шапалақ болсын. Демек, екінші қатынасушы Тазагүл хамде қазір ғана танысқан Сатөк. Саламат, мынау ғой Сатөк деген. Осы қатын ақ тауады айтып. Демек, қайсыған ойнаймыз? Жібере берем, коллегам. Жіп, ой-ой. Hey hey, şibere vereyim bir. Şibere versem niye de adam olmayacaktım. Demek gitti. Şarşama tek şarşama. Şarşama tek şarşama. Ayak kolum kalsa da. Şolğunu bir beyleyik. Şarşıgarıp ortaday. Ha! Ha! Bayka Satök ha! Anem oyunu. Мынау мәс соған. Ха! Ой-ой. Ха, Сатөк! Ай, Сатөк деп қояды арасында. Ой-ой. Уанайық бүгін деп көңілді мұң күйресін. Жігітке күлім деп жігіт қызды сүйресін. Көңілімді байқайын. Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Сен танлауда адас сапсаң деп қойсам. Рахмет, қол жабалақлар болсын. Мұнан көзім зорға тұрған екен ғой. Шансы болып қалды ғой деймін. Рахмет, қол жабалақлар болсын. Демек, бүгінгі ойынымыздың айдарын қайда? Айдар деп. Өзім түрі Шамрат қосып кеткен бе? Кім болады бұл сізге? Ажапаңды біласың ма? Демек мұна Сатөк! Сатөк көп 100 грамм құйшы бір. Метаның таусылды ма? Демек мұна әзімалар бүгінгі ойнамыздан қатынасушыларын сіздердің қол. Шауып жүр дейді. Кейік қой бұл, жез кейік, шауып жүр. Демек бүгінгі ойнамыздың қатынасушыларын сіздердің қол шапалақларыңыз арқылы біліп аламыз. Бірінші қатынасушылар
Aydar Kapur hem de Perhan Chopra. Rasın aydayım ben tek bana üçüncü sizge can güydürüp durguyum. Birevim sen bak. Demek ikinci katnasınçlarımız Taza Gölemde Sätök. Vay vay vay. Guangzhou Olimpiyatası'nda birinci orunda alındı mısın? Kol şabalaklar olsun demek az değil mi? Mallar özümüz korup durmanızda bugünkü oyunumuzda. Al keyif katnasıkan Perhan Nusin Kuyliğine patisipet sütgün. Demek bugünkü oyunumuzdan şeyin tazı bugünkü Mabluda'nın jengesi Taza Gül oğan jardin bergen salama. Yağın etkanda lakabı sete öpüyoruz. Rahmet. Demek менің жаныма кішкентай балаларыңызды жіберсеңіз болады. Кел, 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 кел. Мынау шау жүр ғой. Сен қаяқтан жүрсің? Қаяқтан, қаяқтан келдің? Шымайдан. Е, қайсы тараптан келдің? Не дейсің? Кім о? Қыздың несі? Үкесі. Үкесі. Бағаны беті шарда да жүрді де, бұл қайсы тараптан келді деп қоясың. Кел, кел, кішкентай балалар, кел, кел, кел. Кел, келе бер. Айнан, айнан, тұра берсін. Неге ол? Ажапаң баласы емес пе? Сол ма? Al soğuy balas. Salam. Kel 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 kel. Hemme kel. Kel balların jiber hemme. Jiber jiber jiber. Berman jiber. Bugünkü toyumuzda raz yapamız. Toy mimarlarının ballarına da nezirden şiddet kaldırmagan. Bugünkü toyumuzda savgalar var. Vay vay bunu niye bu vatkandan bilip vatkan yok bunu. Demek bu ne? Savgalardan... Jılama, jılama. Usta, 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 usta. Bu ne? Yak, niyette oynat aman. Az birime, birime. Ma? Ma, elbette bugünkü toyumuzdan savgalar. Hazır, koy dur. Aşı bulayın apa ya. Ben Krishna besme koy, sekiz kolu var. Kollarımız da var. Koy. Ой, ұйықлап адыр. Азанда тұрса басында машын тұр. Демек, міне азаматтар, біз нәубетті және де ойын зауқлар сассауетерімізге береміз. Ойын зауқларымызға бұйыртпалар бойынша қосықларымызды давам етіреміз. Енді бажасы Махмуд менен Әбубәкір бүгінгі тойыңыз менен құттықтайды. Бажалары Махмуд менен Әбубәкірдің атынан тойханамызда қосықларымыз. İlmira'nın inisi, Parahat inisi bugünkü toyu mene kutluklaydı marhamat. Barşe Murat'ın tuğuskalları kutluklaydı. Toy tamaşa bolsun, kazakşa bolsun de vardır marhamat. Toylar mübarek bolsun. Bacaları Mahmut Ebubekir'den adına, Murat'ın tuğuskallarının adına, İlmira'nın inisi Parahat'ın adına gani. Şavutan dağın baladay, şalın dağın janaray, jüreğimde kettin jaralay. Жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай. Әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің дейін жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Сенің бейін жараса, кел қарындас, кел билейік оңаша. Махмат бажасы Махмуд Әбубәкір тойыңызбен құттықтайды. Мұраттың туысқандары құттықтайды. Эльмираның інісі Парахаттың атынан сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім саған ай. Теңеуіңді қайдан табамай.
Әлі мархамат қосықларымыз дауым әттіреміз. Тимурдың туысқан інілері Ислам менен Манас бүгінгі тойыңыз менен құтлықлайды. Мархамат Разияфаның сіңлісі Мәпіш сіңлісі құтлықлайды. Тойдағы ең қит қосықлардан қайрана болады. Тойлар мүбәрек болсын. Тимурдың туысқан екі інісі Ислам Манастың атынан, Разияфаның сіңлісі Мәпіштің атынан қарай. Шабысқан сені жайрана. Ашықлар көбайланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман Ашықлар көбайланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман Көрдім қалдым айран ау Бәкір жаннан айара Туран құлан құз елі Шабысқан сен жайрана Көрдім қалдым айран ау Бәкір жаннан айара Әне Тимурдың інілері Ислам менен Манастың атынан Мәп Разияфаның сіңлісі Мәпіштің атынан қане Тауыз құсай тауланған Қиял шепсіз байланған Айран айран айраным Шүлді жүзген жираным Тауыз құсай тауланған Қиял шепсіз байланған Айран айран айраным Шүлді жүзген жираным Жаннан айара Туран құлан құз елі Шабысқан сені жайрана Көрдім қалдым айрана Бәкір жаннан айара Туран құлан құз елі Шабысқан сені жайрана Тимурдың класслас шорасы менен құрдасы Дәулет менен Құрлыманның атынан той басқаша болсын ағайлар қане. Тимурдың класслас шорасы Дәулет құрдасы Құрлыманның атынан қане. Сынбайды шаңқытқан балалық шағын Вахыт қасқағы Нәкасқа айланы Атар тасларын Кешегі дос яралар Бүгін басқаша Жырылған жамалар Сынған бұз елер Наданлар көркейсе Көкті көз Басқаша, сіре басқаша Тілі өзге сөйлейді, тілі басқаша Ақамат Тимурдың класслас шорасы құрдасы Дәулет Құрлыманның атынан қане Тимурдың бажалары Махмуд Абубакыр бүгінгі тойыңыз менен құттықтайды. Тимурдың інісі Талғат, Исламның жорасы Талғаттың атынан енді ізбез үш қосық болсын деді Мархамат. Зарубежді қосықларымыздан болады қане. Тимурдың бажалары Махмуд бенен Абубакырдың атынан. Тимурдың інісі Исламның жорасы Талғаттың атынан Мархамат қане.
Ізбезен үш қос құлат, Талғат үніміздің атынан, Талғат Ёшқаны. Бажалары Махмуд Абубакыр Ёшамызғаны. Рэп предполагает панты тесно, рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст, но я не буду полагать, что все конец. Догорает мой тест, пиздец меня накрыло. Ты охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломин, кукла, ты это без него неудобно. Чуя шапок за спошлость, среди плоскости комы. Здесь ты пыхнул панга, будто у всех главы гонят. Чё-то чё крак, ты типа факап, весь из мусор, тебя сики мой взгляд. Весь из мусор. Better for that. Don't you just start me getting. Здесь все гады кричу, фанчу тебе покричу. Аджа-аджа-ри кричу, аджа-аджа-ри кричу. Yeah. Жазығым жоқ менің, сен қызыман ғашық мен сөз берем. Бұл сотка мен амфетем, бір шыққан сен айлығынды көтерем. Әр бір ене мені армандай, ашым көптенем құтақанда. Ашы береді алмаған ұнай, сондықтан мені мен сізден сөйле твайман. Хиро мені қабыл дәрі-дәрі, бітнам писсәтте. Емінші медалі жүтбә тасынде, маскені барым бітлі пәттерде. Жастар мен ғары, бір шыққанда, everybody hands up. Сүмегенсің бәне, бір шыққанда, everybody stand up. Налды Тряпки от кутюр, шишки пурпурные Образуют толпу не самых культурных Папки электронные, мы в поисках купюры Юрта переполнена тем, что мы заплюрим Нас никто не полюбит, а кто-то сам ушел, кого-то уволил Эй, бездан, сон меня накроет Не одинаковые разные балконы Эй, все-все мы в любом месте, как дома Да, деньги есть, но не все это фортуна Я пью команды, занимаюсь алтоном Эй, еще матка, без меня халтуна İslam'ın jorası Talgatcan Yuşamızgani Bacaları Mahmut Abu Bakır Yuşamızgani Және де қосықларымызды Тимур менен Шарифаның атынан құттықтаймыз. Тимур Шарифаның атынан Исламның жорасы Талғат жорасының атынан және де қосықтарымыздан дауам еттіреміз. Зарубежный қосықтарымыздан Тимурдың інісі Исламның жорасы Талғаттың атынан Тимур Шарифаның атынан және де İslam'ın jorası Talgat Yuşamız kane marhamat kane. Timur Şarifa Yuşamız kane de. İslam'ın jorası Talgat Yuşkane.
Махамат Мавлюдан ажағасы Айдостың атынан, Атабек Шахрук Асыл деген жігітлердің атынан, және де Исламның жорасы Талғаттың атынан, және де Зарубежі қосыларымыздан дауам еттіреміз, Махамат қане. Тимурдың інісі Исламның жорасы Талғат Юшамыз, Мавлюдан ажағасы Айдос, Атабек Шахрук Асыл Юшамыз, Махамат қане. İslam'ın jorası Talgat Yoş, Talgat'tan atlağına göre canede. Don't let that fine girl pass you by. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Hit the club, don't forget worms, get your dick rubbed. İslam'ın jorası Talgat Can Yoşamız kane. Мавлюдан ажағасы Айдос, Атабек Шахрук Асыл деген жігіттер үш. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake that, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shaking that ass on the floor, bumping and grinding that floor. İslam'ın joralar yoş, Talgat Yoşamız kane. To the one, from the one to the three, I like good. See, and I like big trees. Smoke so much weed, you whippin' believe. And I get more ass than a toilet seat. To the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the deep. Let me tell you how I want me to leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop. If I ain't got a weapon, I'ma pick up a rock. And when I bust your ass, I'm gonna continue to rock. Get your ass off the wall with your two left feet. It's real easy, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Look real close, but strobe lights. Like Тимурдың арменский жоралары тойыңызбен құттықтайды. Эльмираның сіңлісі Тимур һәм де Шарифа құттықтайды. Мархамат, тойлар мүбәрәк болсын қане. Эльмираның сіңлілерінің атынан, Тимур Шарифаның атынан, Тимур Шарифаның атынан. Тимурдың арменский жоралары ұшамыз. Исламның жорасы Талғат ұшамыз, Талғатжан қане. Aşıklar kubaylangan, joluktun sen kaylardan. Karay oysan tayarman, karamazsam oyramman. Aşıklar kubaylangan, joluktun sen kaylardan. Karay oysan tayarman, karamazsam oyramman. Kurdum kaldım ayra, akır janan ayara. Turun kullan kız yedin, şabızkan sen jayrana. Kurdum kaldım ayra. İslam'ın jorası Talgatjan Yoşamız, İlmira'nın sinirisi Timur Ende Şarifan adına, Timur'un Arminski joraları Yoşamız. Kıyalışıp siz baylanan, hayran hayran hayranım, şülde şüzgen jiranım. Tavuz kutsay tavlanan, kıyalışıp siz baylanan, hayran hayran hayranım, şülde şüzgen jiranım. Kurdum kaldım hayran, bakar jandan ayara, Şabızkan seni şayrana, gördüm aldım hayrana. Bakar şanlan ayara, turan kullan kız yeli. Şabızkan seni şayrana. Рахмет, сау бол, саламат осылар. Мен бірінші тілекті жораларын ортамызға мұрат етеміз. Тимуржанның жора жолдастары. Келесі.
Aytayımız var. Gelin. Класса шуралар деп атып қоямын мен. Класс. Сонда класста тек жетеуіңіз оқыдыңыз ба деп қойса. Қош келдіңіз. Кім о? Шо. Келіңіз мархабат. Құрдастары болса, класса шуралары міне біз кім айтады? Кім айтады? Кім бастайды? Бәрін бастайды мұрау. Тимур жора, Тимур, Тимучин, бақытлы жора. Не алдым, шығарам, бекем болсын. Өмірлі шүгірлі бол. Атаның алдында адал қызмет істеп жүре бер. Жора, сен қуанышында бүгін қуанышлымыз. Әмбе отырған қонақлар. Не алдым, семьяларында тыныштық болсын. Бақытлы бол, жора. Ал міне Тимур, Жорашан, бақытлы бол, өбілі шүбірлі бол. Лайым сол, Қарабаққа бейгілі семьяларының бірі бол, сол, не алайым сенді, өбілі шүбірлі бол, сол. Бақытлы бол, Жора. Жора мысаң. Ал Тимур, бүгінгі тойым құтлы болсын, бақытлы бол. Сен не алайым? Бақытлы бол дей бермей бір шіңге өлді айтсам. Юсупбай, Тимуржан. Горган. Жора, бақытлы бол. Өбірлі шүбірлі бол жора. Сонына. Горган. Мавлюдова, құрдасым мен бақытлы бір шаңырақ құрып. Болма. Сон не дейміз? Айтар мына. Ұстан кейін ама шыққан. Бақытлы бол. Тимка. Тимка. Орха. Расперек, Мархан. Тимка Помидор! Класта сөйтіп шақырады нек. Рас. Жора бақытлы бол. Өбірлі шүбірлі бол. Анаң алдында адал қызмет етең. Тең дей. Өсіріп отқан ол қызларың рахатын көр. Алдымызда аман бол. Әмін. Шаңа. Рахмет. Тимур жора, бақытлы бол. Құрас бе, өбірлі шүбірлі бол. Сол келсек, той деп, той тамаша деп келек. Бақытлы өмірің көп болсын. Тимур красавчик. Рахмет, сау бол, сау. Біреуі красавчик деді, біреуі помидор деді. Біреуі пассажир деп қояды. Мархабат, қабыл алыңыз, ажайып міне бүгінгі Тимур жанның замалас, паршалас, класса шоры жолдас, құрбы, құрдастары. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Міне, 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 біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, жігіттер, жігіттер. Bir kişi al.
шақын құс бауыр ағайын шын көңілім мен сіздерге айтамын қазір менің жігіттерім оралды қолбайым біздің жігіттерге жұрдан аспалға тағайын таныс әлде бейтаныс па бәрібір. Әлбетте мінезімеңалар, бүгінгі тойымызда жиналған жасы көлдер, ағалар, жоры жолдастар, құрбы құрдастар, қарындастар, інілер тойымыздың әзіз имамлары. Бүгінгі міне бәршеміз, міне бүгінгі тойымызда тілектес болып келіп отырмыз, жоры жолдастары, жақсы тілектер, бәрше тілектес болып келіп отырды. Енді міне әзіз имамлар, тойға келдік, тойды көрдік, тілек айттық, енді давай қайттық деп қайтып кетпей. Келін кеулеріміздің ғам жақсы тілектерін естейік те, келін кеулеріміз атқарынуында Вални Танис тамашалайық та, әне содан кейін тойымыздың ойын сауқларын әрі қарап дауым еттірейік. Мен ортаға бүгінгі ұлы шаңырақта бой көтеріп атқан жас шаңырақ иелері Тимур әмде Маблюданы сіздердің қол шапалақларыңыз астында микрофон алдына мұрат етіп қаламан. Мархамат, келіңіз. Başa iba bilen kilitti ki otura yüre gide şifa bilen kilitti asta asta kadem basar marhamat Әлбетте міне, әзіз меймандар, бүгінгі бақытлы жастарымыз, яғни айтқанда ұлы шаңырақта бой көтеріп атқан жас шаңырақ иелері бүгінгі тойымызда, яғни айтқанда Тимуржан әмде Мавлида. Тимуржан, міне ана өтіп тұрыңыз. Әйел адам әр уақыт міне ер адамның шеп тарапында тұрады. Себебі жаратушымыз адам атаны жаратқан кезде хауа енені адам атаның шеп қабырғасына жаратқан, соң үшін шеп тарапында тұрады. Хауа ене адам атаны қызғанып, күнде адам ата ұйқылап жатқан кезде қабырғасын санап тұрады екен, және біреуін жасап алмады ма деп. Содан бері қызғаншылық, сол кездегі бері қалған екен ғой. Ой, мынау кімдікі? Ей, мынау сіздікі? Мұхаммед Али ма? Әлихан, баған ұсын тұсау кезінде, үлкені қайда? Әлбетте міне әсемалар, өзі бүгінгі міне тойымыз жүді бір жақсы өтті, үрметлі Тимуржан әмде Мавлида. Айтқан тілектерің бәрі қабыл болсын, алдыңызда ата-аналарыңыз аман болсын, туған туысқалыларыңыз. Міне сондай бір тойымызда бір сәніне сән қосып атқан достарыңыз, жоры жолдастарыңыз аман болсын. Мен өзімнің атынан қала берсе сол тойымызды жүді бір әжайып пайызлы етіп өткізіп отырған міне салтанат сарайы тойханасы жәмәтінен. Соң мен бір қатарда тойымызда қызмет етіп отырған Эверест студиясы міне оператор жігітлері қала берсе өзімнің шаңырағым атынан сіздің шаңыраққа амалық бақыт тілеп қаламыз. Өмірде ешқашан сүрінікпеңіз. Шаңырағыңыздың есігін ашқан әрбір инсан ішкеріге жақсы ниеттерменен қадем атасын. Бақытты болыңдар. Енді міне азаматтар, тойға туған туысқанға, ата-анаға, жоры жолдасқа, құрбы құрдасқа деген ғажайып тілектерімізді үлкен үйдің тіреуі, кіші үйдің сүйеуі әне енді тілекті айтады. Маблюданың Тимуржан атлы күйеуі, бақыт той иесі Тимуржанның ғажайып тілегін естиміз. Мархамат. Міне әуелен бар әмеңізге ассаламу алейкум. Тойымызға келіп отырған екенсіздер, әмеңізге рахмет. Алдынан мен анама рахмет айтамын, сондай тойларды беріп жатқанына. Ағайын туысқанларыма да рахмет айтамын, сіздер мойшын жиып өткізіп жатыр екен. Әмеңізге сондай тойлар бола берсін үйлеріңізде. Әмеңізге рахмет. Әлбетте міне Тимуржан айтқан тілектерің қабыл болсын, міне көз түймесін алдыңда. Міне ана жанымыз бар, қалған қызықтарыңызды сол анамыз көрсін. Міне сол анамыздың міне тілектерін, патияларын алып жүріңіз әмеше. Әлайымыз сол кейінгі міне ініміз Ислам жан беді. Ислам жанның тойында Құда қаласа өзің бір басында тұрып, Құда қаласа бір тойларда әмеміз сол күндердің куәсі боламыз. Енді міне әзіз имамдар, ғажайып тілегімізді үлкен үйдің түрі міне бірінші тілекті біз Тимуржанға бермесек бізден болатын еді айыбы. Әне енді тілекті айтады Тимуржанның Мавлюда атлы өмірлік зайыбы. Бүгінгі бақытлы кешеміздің бақытлы келіні Мавлюда келініміздің ғажайып тілегін естиміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, әмеге келіп жиналып отырғаныңызға әмеңізге рахмет. Әмең үйінде осындай жақсы ниет тойлар бола берсін. Әлбетте міне әсемалар, бүгін міне жақсы тілек ярым дәулет дейді. Әлбетте ниетлеріңіз, жақсы тілектеріңіз қабыл болсын.
Biz elbette mine azimallar bugün mine ulu şanırakta toyumuz şumaklanan degenemez. Yeli bul şanırakta aldığımızda nişe nişe jasnet toylar, sünnet toylar, bisk toylar, şaşı toylar aldığımızda. Aytadı koy, tapkanın toyga buyursun deyit. Azizler tapkallarınız, jaskülerinizde toylarınızda buyursun. Jüreklerinizde jıllı muhabbat hiç kaşan terk etmesin. Şair İbrahim Yusup'un acayip kosu var. Dünyamızda bazarlar köp, muhabbatın bazarı yok. Sonday bazar bolganında sen bazarlap barganında men garip satıp al deyip jığlar edim ayağına. Berşenizge jılı muhabbat dileyimiz. Kutlu bolsun toylarınız deymen tağı eki jastın jaynay bersin. Bakıt bağı kışı getler kızdıramız. Merekeni saş yerdip. Kosu qaytatuğun keldi uağı. Nöbet kelin kiyu valisine. Marhamat. Жасарымыз бір өмір бақытлы болсын деген әзіздер, қол шапалақларыңыз болсын. Қол шапалақларыңыз болсын жасарымызға іздер. Салтанат сарайы тойханасы жамататтан бақытты жасарымызға бір өмір бақыт тілеп қаламыз. Тауыс ұстай сен таранып Ортаға шықсаң доланыр Қошқылығың жанды алар Тұрарман мәдәт соранып Аймалайын ай жүзіңнен Гүріптар болдың өзіңе Үміттарман мен өзіңнен Ләйлі бол жаным өзіңе Ләйлі бол жаным өзіңе Таусылмас менің дым арым, ойнайын түсіп ойынға. Танса да қызың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Таусылмас менің дым арым, ойнайын түсіп ойынға. Танса да қыздың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнің. Сейдірсен қамбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнің. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнің. Сейдірсен қамбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнің. Тауыз ұстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып, қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңнен, бүріп тар болдың өзіңе, үміт арман мен өзіңмен, ләйлі бол жаным. Өзіме Ләйлі бол жаным Өзіме Тимур Мавлюда сілерге Салтанат Сарай Тойханас Шамат атынан Салтанат Сарай Холодный Фонтан қызмет шігітлер атынан Профессионал студия Эверест студиясы атынан Баслаушы Тамада Алым Мырзамбетовтың атынан бақытлаймыз Бақытлы болыңлар Енді саз советлеріміз давам еттіреміз. Мәвлюданың ағасы, ажағасы Айдос, інісі Нұрсултан бүгінгі тойыңыз менен құттықтайды. Тойханамызда қайрана болсын деді Мархаматхане. Мәвлюданың ажағасы Айдос, інісі Нұрсултанның атына Мархаматхане. Көрдім қалдым айрау, әккір жаннан айара. Туран құлан құз елі, шабысқан сені жайрана.
бар көбайланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман ғашықлар көбайланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранман көрдім қалдым айран ақыр жаннан айара туран құлан қыз еді жабысқан сені жайрана көрдім қалдым айрана ақыр жаннан айара туран құлан қыз еді жабысқан сені жайрана Шипсіз байланған Айран, айран, айраным Шүлді жүзген жираным Тауыз құстай тауланған Қиял шипсіз байланған Айран, айран, айраным Шүлді жүзген жираным Күрдім қалдым айрана Бәккір жаннан айара Туран құлан құз елі Шабысқан сен жайрана Күрдім қалдым айрана Бәккір жаннан айара Тимурдың дайысы, мирас дайысы бүгінгі тойын мене құттықтайды. Алишер Алланбергеновтың сені сұрайман қосығы болсын деп аты қане. Тимурдың дайысы, мирастың атына қане. Қарын сөзгендей, қиял бағынан, табармар сені, өзімше сағынып, қолым жеткенде, кеткенінде, мен кеткенінде. Тимурдың бір қатар класслас жора жолдастары бүгінгі тойымен құттықтайды. Енді мархамат Тимурдың інісі барны Исламжан деген жігіттің екі жорасы Талғат пен Манас құттықтайды. Мархамат тойханамызда енді зарубежный қосықтарымыздан болады мархамат. Тимурдың бір қатар класслас жораларының атынан інісі Исламның екі жорасы Талғат пен Манастың атынан ғана. My name is Pia.
Timur'dan enesi İslam'ın joraları Talgat, Manas, Yuşamız kane. Timur'dan klaslas bir katar joraları Yuşamız kane. Got it. Timur'dun bacaları Mahmud binin Abu Bakır bacaları kutluklaydı şudun boyunda olsun diye kane. Timur'dun bacaları Mahmud Abu Bakır'dın adına kane. Jandır jandır jar, bermende turmaydı. Sol türüm öldü sert, yesimde kalmaydı. Timur'dun bacalarının adından, Mahmud binin Abu Bakır'dan adına yaşamız hani. İslam'ın joraları yaşamız, Talgat yoş, Manas yoş hani. Seni kalay görmeyim, şudun boyunda. Timur'dun dayı jürtün atınan, Anna Ağul'dağı dayılarının atına kutuplayınız bakım atkını. Timur'dun barlık dayı jürtü Anna Ağul'dun atına kanı. Yamahal, yamasal, menge dao, biz bilegen ender au, ender au kerim. Fijırdan kalmaydın, kalmaydın, tangı tanga jalgaydın, kizder ay dedim. Sulu kızlar qaydasın sol bayağı. Saydo yestelik bal qoyana qaydo olma saxtaray sürüp dolap satqan ay o taytda gezdir qaydasın sol bayağı bal sesimdir sürüpdi var qoyana qaytanam bas sətdir ay qaydo olma sətdin ay o Kane Timur'dun dayı jürtün atınan, Anna Ağul'dun atına kane. Kızlarga baradın, karadın, keresesin qağadın, kizder ay bala. Sulu kızlar qaydasın sol bayağı, sender jaylı estelik bal qoyalı. Qaydo oralma şaqtar ay, sürük dolap jatkan ay, o-o-o. Sol bayağı, bal sesindir sürüp de var koyan.
ай, о-о-о. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы? Сене жайлы естелік бал қой әлі. Қайта оралмас шақтар ай. Жүрек тулап жатқан ай, о-о-о. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы? Сезімдер жүректе бар ғой әлі Қайталанба сәттер ай Қайт оралма сәттің ай Құрметлі тойымыздың мемалары ұсының менен тойымыздың саз сөйбетіне жұмақ жасаймыз Келін күйлерді енді өздерінің ақ отау түрлеріне шығарып салайық Келін күйлерімізге және бір мәртебе салтанат сарай тойхана шамататынан бақыт тілеп қаламыз. Келген мейманның барлығына су шаңырақтың атынан рахмет айтамыз. Қане Тимур Мавлюда, мархамат сілерді тойымыздың басында қандай құтылған болсақ, құрмет ізет менен тап сондайғы өздеріңіздің ақ отау түрлеріңізге шығарып саламыз. Бақытлы болыңлар! Бақытлы күніміз бүгін, біз бүгін Бақытта жайнаймыз бүгін, біз бүгін Сені сүйімен